Loron di'ak ba telespetadores GMN TV no ouvintes Rádiu Nasionál FM 101.1 megahertz. Hamutuk fali ho ha'u, Padre João Boavida, iha programa Haburas Vida Espirituál, ba epizódiu 622. Iha epizódiu ida-ne'e ita sei halo reflesaun kona-ba santidade ba ema hotu-hotu. Razaun tanba saida mak ha'u hili tema ida-ne'e, tanba iha loron dahuluk fulan Novembru nian, dia 1 de novembro, nu'udar sarani katólika, ita sei selebra festa boot ka solenidade Todos os Santos. Loron ida ne'ebé ita hanoin kona-ba santu sira hotu-hotu. Bainhira ita ko'alia kona-ba santu sira iha Santa Kreda, ita komprende, ita entende kona-ba kategoria rua. Ida mak santu sira ne'ebé kreda rekoñese sira-ninia moris eroiku, sira-ninia moris tuir virtude Na'i Maromak nian, sira-nia moris tuir Jesus Kristu ninia moris, ne'ebé durante sei iha rai ne'e sira halo servisu karidade nian, sira dedika sira-nia moris ba sira-nia maluk sarani sira hotu, no ikus mai sira mate mosu milagre ruma liuhusi sira-nia intersesaun, no kreda proklama sira nu'udar santu. Ne'e mak ita hatene hanesan Santo António de Pádua, São Inácio de Loyola, São João Bosco, São João Maria Vianney, santu sira-ne'e hotu ne'ebé kreda rekoñese no dedika loron espesífiku ba santu sira-ne'e ida-idak, atu durante tinan tomak liturjikamente ita bele hanoin kona-ba santu sira-ne'e. Maibé iha Santa Kreda, ita mós iha fiar ida katak ita-nia maluk sira hotu ne'ebé mate ona, bainhira sira mate iha Na'i Maromak ninia grasa, no bainhira sira moris iha rai ne'e sira mós halo buat di'ak wa'in, maski kreda seidauk proklama sira ofisialmente nu'udar santu hanesan kategoria primeiru ne'ebé foin ha'u ko'alia sai ba ne'e, maibé ita fiar katak sira-ne'e hotu mós iha lalehan ona. Sira ne'ebé iha lalehan ona, ne'ebé la iha loron espesífiku ruma ba sira, mak ita hanoin iha loron dahuluk fulan Novembru nian. Iha ne'ebé ita hanoin kona-ba karik ita-nia maluk sira, ita-nia família sira, no ema sira hotu ne'ebé iha ona lalehan. Entaun, iha dia 1 de novembro, loron boot tebetebes, loron ida ne'ebé ita hanoin, la'ós de'it kona-ba santu sira-ne'e, maibé liuliu mós hanoin kona-ba ita-nia futuru, no reza katak loron ida ita hotu sei partisipa hamutuk ho sira iha festa boot lalehan nian. Agora razaun saida mak ita hanoin kona-ba santu sira-ne'e hotu? Hanesan ita hotu hatene katak iha dia 1 de novembro, baibain ita bá misa iha primeira leitura husi livru Apokalipse nian, iha ne'ebé ko'alia mai ita kona-ba São João ninia vizaun kona-ba tempu ikus nian, São João ninia vizaun kona-ba salvasaun nian. Iha ne'ebé nia dehan, ha'u haree ema lubun boot ida, sura labele husi nasaun, rasa, uma-kain no lia hotu-hotu. Sira hamriik iha kadunan no bibi-oan nia oin, hatais ho uluk mutin hodi kaer ai-tahan iha sira-nia liman. Entaun iha vizaun São João ne'e nia haree katak iha multidaun, iha ema barak, ida ne'ebé susar atu rekoñese, i sira-ne'e mós hetan salvasaun, sira-ne'e mós hamutuk ona ho Na'i Maromak. Entaun sira mós esperiénsia ona moris santu nian. Tanba ne'e, karik iha kreda la rekoñese, maibé ita fiar katak iha ema barak ne'ebé iha ona lalehan, no ita hanoin sira iha loron ida-ne'e. No atu sai santu ne'e tuir loloos, ida-ne'e ita-nia partisipasaun iha Kristu ninia moris. No ita-nia partisipasaun iha ita-nia vokasaun ne'ebé loloos atu sai Maromak ninia oan. Tanba ne'e mak iha segunda leitura iha dia 1 de novembro nian, i husi karta ba São João, São João nia primeira karta, deskulpa, nia dehan, Aman hadomi ita, tan ne'e mak ita hanaran an Maromak nia oan tebes duni. No ita Maromak ninia oan. Maibé ita la hatene katak ita ne'e sei sai oinsá loos. No bainhira Kristu mosu mai, ita sei sai hanesan Kristu. Entaun sarani ida-idak ne'e simu ninia vokasaun atu sai hanesan Kristu. Sarani ida-ne'e, ida-idak hetan chamamentu atu sai hanesan Kristu. Kristu ida ne'ebé sala-laek, Kristu ida ne'ebé santu, Kristu ida ne'ebé horik nafatin, bá nafatin iha Aman Maromak ninia kadunan, no ida-ne'e mak Maromak bolu ita atu partisipa iha ne'ebá. Atu horik mós iha Maromak ninia kadunan, atu ita mós sai santu. No dalan ida tan ne'ebé atu sai santu mak oinsá? Ne'e mak bainhira iha dia 1 de novembro, iha Evanjellu, ita sei rona husi Evanjellu São Mateus nian, kapítulu 5, versíkulu 1 até 12, iha ne'ebé Jesus fó mai ita mensajen sira kona-ba bem-aventuransas nian, mensajen ksolok nian. Tempu uluk liu, iha Antigu Testamentu nian, bainhira ko'alia kona-ba ksolok, ne'e ema hanoin kona-ba bensaun ne'ebé sira simu ona husi Na'i Maromak, abundánsia ne'ebé sira simu ona husi Na'i Maromak, liuliu bainhira sei moris iha rai ne'e. Maibé bainhira Jesus Kristu mai, nia promete katak ksolok ne'ebé ita sei simu husi Na'i Maromak ne'e, la'ós de'it iha rai ne'e. Maibé ksolok ne'ebé ita sei simu husi Na'i Maromak ne'e, mak ksolok loloos ne'ebé ita sei hetan iha lalehan. Ksolok ida ne'ebé rohan-laek, ksolok ida ne'ebé Maromak bolu ita hotu-hotu atu partisipa iha ne'ebá. Entaun atu sai santu, ne'e dehan katak atu ita hotu partisipa iha Maromak ninia ksolok, atu sai santu dehan katak atu ita hotu-hotu bá iha lalehan. Iha ne'ebé la iha tan matan-been, iha ne'ebé la iha tan tristeza, maibé iha ne'ebá ita hotu-hotu sei kontempla kona-ba Maromak ninia oin, ita hotu-hotu sei hateke ba Maromak, no ita ninia fuan sei nakonu ho ksolok. Entaun iha loron santu sira-nian ne'e, ita hanoin kona-ba santu sira, ita hanoin mós kona-ba ita ninia futuru. Katak loron ida, ita hotu-hotu mós sei sai santu. Iha Vatikanu Segundu, sira publika dokumentu importante ida ne'e bolu naran Lumen Gentium. Iha kapítulu 5, ko'alia kona-ba vokasaun universál ba santidade. Iha ne'ebá atu fó hanoin mai ita katak atu sai santu ne'e la'ós priviléjiu ba ema balun de'it. Maibé sai santu ne'e nakloke ba ita hotu-hotu. Liuliu ita ne'ebé simu ona sakramentu batizmu, ita ne'ebé fiar iha Jesus Kristu, ita ne'ebé hakarak atu imita tuir Jesus Kristu iha ita ninia moris. Hodi hadomi Maromak liu sasán hotu-hotu, no hodi hadomi mós ita ninia maluk sira, hanesan Jesus Kristu hadomi. Entaun, santidade ne'e la'ós ba ema uitoan de'it, maibé santidade ne'e nakloke ba ema hotu-hotu. Importante mak ita nakloke ita-nia an hodi kolabora no buka Maromak ninia grasa iha ita-nia moris, mak dalan santidade nian ne'e sei nakloke ba ita hotu-hotu. I santidade ida-ne'e, ita bele dehan Papa Francisco kontinua mós iha ninia dokumentu ida ne'ebé nia hakerek kona-ba Gaudete et Exsultate, iha ne'ebá nia konvida katak sarani hotu-hotu ninia vokasaun importante mak atu sai santu. Tanba ne'e mak hodi hanoin kona-ba santu sira iha dia 1 de novembro, mai ita mós reflete ba ita-nia an ida-idak, saida mak ita halo atu ita mós bele partisipa iha santu sira ninia ksolok iha lalehan. Duni mai ita hotu tau iha ita-nia hanoin katak Maromak bolu ita hotu-hotu atu bele sai santu, ita-nia futuru ne'ebé loos mak atu fila fali ba Na'i Maromak.